A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh mbuo orqc, dongh wuov mbuo lomh nzoih aengx maaih qangx maaih ziangh hoc yiem naaiv duqv buangh doic. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux m'sieqv dorn daux gaux nyei qaqv orqc. Hnangv naaic mbuo gorngv yietc norm hoc dauh se, yie zungv oix ninh, ziouc hnangv ga'naaiv yie zuqc tengx ninh daux gaux. Mbuo mv oix mv baac zuqc tengx ninh daux gaux, mbuo haiz aqc duqv zoux nyei. Mv baac da'faanh Ziouv heuc mbuo zoux, meih laengz nyei fai mv laengz? Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc nor mbuo gorngv jiex mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv ga'naaiv dorn. Ga'naaiv dorn aah, se gorngv taux haaix nyungc? Zeiz nyei lorqc, gorngv taux fu'jueiv fai gu'nguaaz fai nyei nyungc. Maaih deix mbuo mv heuc mbuox, mbuo heuc ninh zoux ga'naaiv dorn. Naaiv se mbuo Mienh gorngv daaih weic haaix jangx hnamv naaic dauh fu'jueiv wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. baac nzung liuz mbuo gorngv taux m'sieqv dorn daux gaux nyei qaqv orqc. Mbuo gorngv taux yie zungv maiv oix, fai yie zungv nzorng gau ninh oix daic haic. Hnangv naaic weic haaix diuc yie zuqc tengx ninh daux gaux? Meih duqv jiex nyei fai? Nzunc baav mbuo haiz qiex jiez gau mbuo nyei m'jangc dorn, liuz meih hnangv daaih zoux? Meih haiz qiex jiez gau liuz nqa'haav meih ziouc tengx ninh daux gaux nyei fai? Nzunc baav mbuo haiz hnangv nor nyei, mv baac ninh aqc duqv haic, weic zuqc mbuo qiex jiez jienv ninh aeqv, mbuo haiz mv oix tengx ninh daux gaux. Mbuo zuov taux ninh tov zuiz mbuo, zuov taux ninh daaih lorz mbuo liuz laengz dorngc, mbuo cingx daaih mau. Mv baac Tin-Hungh ninh mv hnangv nor gorngv, Ging-Sou mv hnangv nor njaaux mbuo. Da'faanh Ziouv gorngv heuc mbuo daux gaux, Ging-Sou gorngv heuc mbuo tengx haaix dauh daux gaux? Weic meih nyei win-wangv nzorng meih wuov deix daux gaux zeiz nyei saah? Hnangv naaic mbuo qiex jiez mbuo m'jangc dorn nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc se ninh benx mbuo nyei win-wangv mi'aqv. Dorngx ninh zoux mbuo nyei win-wangv se mbuo ganh nzorng ninh mi'aqv. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc jaa tengx ninh daux gaux. Ziex nzunc mbuo aqc duqv zoux weic zuqc mbuo gengh haiz mbuo nyei hnyouv mv zeiz hnangv nor hnamv. Mv baac mbuo oix zuqc benx domh mienh gaux haih guangc ninh nyei dorngc. Ziex nzunc mbuo oix zorqv ninh daaih gorngv, dorh ninh mingh gorngv bun mienh camv muangx, gorngv bun domh mienh muangx. Mv baac mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei. Mbuo oix zuqc zorqv m'peng njongc mborqv guangc fai buov guangc mingh. Mbuo mv dungx bun ninh gunv zoux gunv hlang nqenx jienv mbuo i hmuangv. Mbuo oix zuqc baeng nqoi ninh nyei laatc gorn, zorqv m'peng njongc buov guangc mingh, mborqv yiem mborqv huv nzengc mingh. Mbuo qiex jiez duqv nyei, mbuo mv buangv hnyouv duqv nyei, mbuo mbuox Ziouv, mbuo laengz gorngv mbuo haiz hnangv nor. Mv baac mbuo oix zuqc za'gengh ziepc zuoqv nyei caux Ziouv. Mbuo hnangv nor liuz mv baac mbuo laengz muangx Ziouv nyei waac. Mbuo buangv hnyouv nyei fai oix nyiemc oix laengz gorngv, yie gengh haiz hnangv nor. Fai maaih deix mbuo ganh mv kangv zoux, mbuo yaac haih mbuox Ziouv nyei fai gorngv yie mv oix zoux, yie gengh haiz qiex jiez haic ninh. Da'faanh meih mv kangv zoux, Ziouv yaac mv haih tengx meih. Meih oix zuqc zorqv meih ganh nyei ngaengc nyei hnyouv mborqv mau daaih, nanv fai nyormh taux bun ninh mau daaih, maaih nziaamv nyei, weic bun Ziouv haih zoux gong. Se gorngv haaix zanc mbuo oix daux gaux, mbuo oix zuqc laengz bun Ziouv zoux Ziouv gunv mbuo. Liuz da'faanh maaih ziangh hoc haaix zanc meih haiz qiex jiez, haiz nouz haic meih m'jangc dorn, meih gunv mbuox Tin-Hungh. Mv dungx siou jienv gorngv, o, mv benx haaix nyungc lorqc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv siou jienv, nqa'haav hingv ninh haih benx yietc nyungc hieh baengc nyei nyim, haih zoux hoic mbuo nyei maengc, hoic mbuo nyei hmuangv doic. Mv nyungc hieh baengc naaic ninh zoux bun mbuo orv huv jienv mingh. Liuz ninh gunv zoux gunv jangv, gunv zoux gunv jangv. Dieh hnoi ninh gunv zoux gunv hniev jienv mingh. Mbuo yaac mv dungx gorngv mbuo nyei qiex dauh nyei waac gorngv, sueih binc yie. Yie da'hnangv nor yiem, yie yaac sueih binc ninh, oix hnangv haaix nor yiem sueih binc ninh. Ninh oix hnangv nor se ninh hnangv nor yiem, yie mv mingh coiv ninh, mv gunv ninh aqv. Meih yiem meih nyei, yie yiem nyei gaux aqv. Hnangv nor duqv, mbuo mv dungx mingh la'nyauv aqv, sueih binc aqv. Yie zoux haaix nyungc yie mv lorz meih, yie mv mbuox meih, meih yaac mv dungx daaih naaic yie. Yie mv jouh meih, yie mv bangc meih, meih yaac mv dungx daaih bangc yie. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, naaiv gengh benx yietc norm domh sic, benx yietc dorv domh mbuonx hmatv jieqv nyei oix daaih nqenx jienv mbuo i hmuangv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, naaiv za'gengh hoic haic hmuangv doic. Mbuo hnangv nor zoux yaac dorngx mbuo ngaengc Ging-Sou nyei waac. Mbuo hnangv daaih nor ngaengc, Ging-Sou gorngv, m'jangc yaac zuqc bangc m'sieqv, m'sieqv yaac zuqc bangc m'jangc. Nqox mv maaih leiz gunv ninh ganh, auv yaac mv maaih leiz gunv ninh ganh. Auv oix zuqc mbuoqc nqox, nqox yaac oix zuqc mbuoqc auv. Ging-Sou njaaux nyei waac za'gengh gorngv duqv zien nyei, mv baac mbuo ni, mbuo laengz muangx nyei fai? Nzengc-nzengc camv mbuo mv kangv zeiz nyei saah? Weic haaix diuc mbuo mv kangv? Mbuo nyei hnyouv ngaengc ni. Mbuo nyei hnyouv ngaengc daaih naaic, mbuo gengh haiz aqc duqv mau, aqc duqv laengz, aqc duqv muangx mienh gorngv, mv oix bun mienh njaaux mbuo. Ging-Sou zeix m'sieqv dorn, m'jangc dorn daaih weic bun mbuo laanh tengx laanh, laanh nzie laanh. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ging-Sou gorngv, Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, m'jangc m'sieqv, meih mbuo oix zuqc bangc yie, yie oix zuqc bangc meih. Meih bangc yie, yie bangc meih, weic zuqc m'sieqv dorn yiem m'jangc dorn zeix daaih, m'jangc dorn yaac yiem m'sieqv dorn cuotv daaih. Jiez gorn m'jangc dorn cuotv ndaangc, m'sieqv dorn bangc m'jangc dorn, Tin-Hungh nanv mbuo, zeix mbuo cuotv daaih. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo mienh aengx maaih hoz doic nyei zeiv-fun zeiv-faqv, se m'sieqv dorn yungz m'jangc dorn daaih. Ziouv hnangv nor zoux weic bun mbuo mv haih zoux mbuo ganh hlo, yaac mv haih gorngv waac-maux gorngv, mbuo mv zeiz laaix yie mbuo m'sieqv dorn, mbuo mv haih cuotv seix, weic zuqc jiez gorn mbuo yiem m'jangc dorn cuotv daaih, zeiz nyei fai? Weic naaiv, Ziouv baac baac bun mbuo laanh oix zuqc bangc laanh, mv bun mbuo gorngv waac-maux, mv bun mbuo gorngv waac ki mienh, mv bun mbuo ei mbuo ganh hnamv nyei jauv, qiex jiez nyei jauv. Dongh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc, norm hoc naaic haiz mbuo ganh henv, haiz mbuo mv zuqc bangc mienh yaac duqv nyei. Mv baac gengh zien maaih ziex nyungc, mv maaih m'jangc dorn mbuo gengh naanh nyei, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh, mbuo mv gaengh hiuv gorngv mbuo hnangv haaix nor naanh, weic zuqc mbuo caux domh mienh yiem, caux a'nziaauc doic yiem, mbuo corc lunx nyei, haaix nyungc yaac la'guaih zoux duqv nyei. Mbienc deix mv mbienc deix mbuo la'guaih yiem, maaih mv maaih yaac sueih ninh aqv. Se gorngv mbuo maaih jiex jaa nyei mienh, mbuo ih zanc maaih ziex dauh dongh waac mbuo guaav daaih, mbuo m'jangc dorn caux mbuo yiem. Ih zanc se gorngv lauh nor nziex meih guenx deix aqv. Nyungc baav meih lorz laangz zaangc nyei mienh, nyungc baav meih zuqc mingh cingv mienh daaih tengx meih, nyungc baav meih ganh haih mv haih meih ganh oix zuqc zoux, zeiz nyei fai mv zeiz? Maaih deix mbuo m'sieqv dorn guaav weic zuqc m'jangc dorn mv yiem aqv, ninh guangc jienv mbuo mingh mi'aqv. Zengc mbuo ganh hnangv. Ziex nyungc dongh ninh zoux nyei gong, mbuo nyei m'jangc dorn haih zoux, zoux duqv mbiaangc nyei gong, mbuo maiv haih muoqv yietc aax. Mbuo mingh bangc waac, laangz zaangc mienh nyei m'jangc dorn, aav dangh ninh mbuo m'sieqv dorn yaac hmien hmuangx aqv. Mbuo mingh tov mienh nyei m'jangc dorn tengx mbuo zoux dangh haaix nyungc dongh waac m'jangc dorn nyei gong. Aav dangh mienh aengx laaic gorngv mbuo maaih hnyouv hienx ninh mbuo nyei nqox aqv. Mbuo yaac kouv, zeiz nyei fai? Oix zoux deix nyungc maaih ziex nzunc mbuo qiemx zuqc m'jangc dorn nyei qaqv, mv baac mbuo m'jangc dorn mv yiem, mbuo zuqc mingh jouh mienh. Jouh deix yaac zuqc mienh nyei auv nzorng jienv mbuo. Maaih deix zuqc ziangh laangz mienh nyei auv mangc jienv mbuo nduqc dauh gamh nziex, kungx laaic mbuo mingh nziaauc ninh mbuo nyei nqox, kungx laaic mbuo maaih hnyouv hanc ninh mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo mangc mingh haaix bung biauv-gorqv, mbuo yaac buatc mbuo nyei m'jangc dorn zoux jiex nyei gong. Se gorngv ninh yiem nor, naaiv ninh ganh zoux. Maaih ziex diuc dongh waac ninh nyei gong, ih zanc ninh mv yiem, mbuo zungv haih huo taux kang gong. Mbuo yaac mv jangx taux, mbuo bungx guangc mi'aqv. Liuz se gorngv m'sieqv dorn guaav liuz ndongc naaiv nyei kouv, hnangv naaic m'jangc dorn ni, meih nyei m'sieqv dorn guangc jienv meih mingh mi'aqv. Se gorngv meih m'sieqv dorn ndortv, fai meih m'sieqv dorn mingh haaix ndau, meih aengx gauh kouv mv zeiz? Weic zuqc m'sieqv dorn nyei gong muonc ninh hnoi-hnoi maaih zoux, ndorm zinh nziouv hmuangx zoux nyei gong aac, da'faanh dauh mienh mv yiem, laanh mienh mv yiem nor, ninh nyei gong za'gengh nzorng nzorng nyei. Jiez sin daaih mbuo zungv haiz mv maaih Ziouv aqv, haiz biauv namx gormx fiungc aqv, mangc mingh haaix mv zeiz. Mangc haaix bung gorqv yaac huaang-huaang. Se gorngv aengx mv maaih fu'jueiv caux meih yiem, aengx gauh yaac fatv nzauh. Zinh ndaangc auv-jueiv yiem jienv ziangh hoc mbuo haiz la'huotv gau, haaix zanc haiz nzaetc mv nzaetc mbiouh mbiouh nyei. Mv baac ih zanc auv-jueiv mv yiem nor, meih ganh nduqc dauh, mv maaih fu'jueiv mbui, mv maaih auv zoux gong, meih ndongc haaix nyei ndoqc, ndongc haaix nyei nzauh. Mv baac mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc nor, mbuo haiz laanh mienh mv yiem yaac duqv nyei. Yiem jienv youz haic, torngv haic dorngx, torngv jienv mbuo nyei m'zing ndaangc, yiem jienv ndorm m'zing ndiev, mbuo gengh haiz aqc duqv diev, mv oix mangc. Yiem jienv nor mbuo mangc liemh mangc liemh, bungx m'zing gong-gaangc mangc duqv ciouv nyei, longc m'zing hemx, longc m'zing daix ninh, mborqv ninh. Mv baac ninh yietv mv yiem, mbuo hiuv duqv nyei gorngv mbuo ndongc haaix nyei naanh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo gauh oix zuqc mbungh. Weic naaiv mbuo mv dungx bangc mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc qaqv gorngv, weic zuqc Ging-Sou ninh mv bun mbuo gorngv nyungc waac. Tin-Hungh yaac mv zeiz gorngv zeix m'jangc dorn daaih weic m'sieqv dorn hnangv, yaac mv zeiz gorngv zeix m'sieqv dorn daaih weic m'jangc dorn hnangv. Ninh laanh weic laanh. Weic naaiv m'jangc dorn yaac haih gorngv waac-maux, yie mv maaih auv, yie ganh haih yiem, yiem duqv nyei lorqc. Mv baac ziex nyungc ninh daaih mv hnangv mienh. Ziouv oix bun mbuo zoux ciouv mangc piex m'jangc, yaac mv bun m'jangc mangc piex m'sieqv, weic zuqc m'jangc dorn maiv zeiz yiem m'sieqv dorn cuotv daaih fai? Zeiz nyei. M'sieqv dorn yaac yiem m'jangc dorn zeix daaih. Naaiv se Ziouv bun daaih baengh nyei yuonh nyei leiz. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, da'faanh qiex jiez nyei ziangh hoc mbuo mv dungx gorngv nyungc waac. Liuz longc jienv jiex mbuo mv dungx gorngv oix mingh haaix mingh, mv dungx zunc mienh, yaac mv dungx gorngv za'gengh henv haic nor, guangc aqv, youx haic nor, guangc aqv. Guangc joux waac cin-maanc mv dungx bun yiem mbuo nyei nzuih cuotv daaih. Oix leih leih, oix guangc guangc, yie mv nzauh. Meih mingh mangc gaax, meih nyiex jienv hmeiv mingh lorz mangc gaax, maaih haaix dauh hnangv yie nor nyei fai? Maaih haaix dauh ndongc yie nyei fai? Norm hoc mbuo haiz mbuo ganh ziangh horngh, mbuo haiz mbuo ganh longx haic aqv, mv maaih dorngx gorngv, mv maaih yietc joux waac gorngv aqv. Mbuo oix zuqc mangc gaax, Ziouv aac, Ziouv, yie zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie mv oix daux gaux weic wuov dauh m'jangc dorn. Yie laengz gorngv yie za'gengh haih hnyouv mun, yie za'gengh haih qiex jiez haic ninh. Yie za'gengh haih guangc ninh nyei zuiz. Yie za'gengh haih kouv haic. Yie gengh haih hnyouv im, ninh zoux bun yie jauv za'gengh haih im jiex ndaangc, siem jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv ziang naaic ngaengc mi'aqv, butv-beih mi'aqv. Mv baac mbuo gorngv mbuox Ziouv aac, tov meih guangc bun yie. Tov meih guangc yie nyei zuiz, dongh yie nzorng, yie qiex jiez, yie mv a'hneiv nyei m'jangc dorn. Tov meih fioux nyei hnyouv, fioux nyei lingh wuonh cing-nzengc daaih, bun yie souv jienv meih nza'hmien mv maaih dorngx laanh, mv maaih haaix nyungc zuiz laanh zuqc yie daux gaux nyei waac. Tov meih bun yie maaih siang-hnyouv. Tov meih bun yie maaih siang-eix leiz, dongh longx nyei, a'hneiv nyei, hnamv yaac guangc ninh nyei zuiz wuov nyungc hnyouv. Haaix nyungc yie zoux dorngc mingh, tov meih tengx bun yie haih zoux duqv horpc. Haaix nyungc yie dorngc ninh, yie mv hiuv, tov meih mbuox yie oc. Tov meih bun yie haih goiv hnyouv, yaac bungx nqoi yie, mv dungx bun naaiv nyungc qiex jiez nyei hnyouv ndoh jienv yie. Tov meih tengx bun yie mv dungx bun yie ganh zorqv yie ganh cuotv mingh biaux go mv dauh m'jangc dorn. Mv gunv yie ga'qiex hnangv haaix nor, yie hnamv nyei jauv hnangv haaix nor, fai nyei sin zaangc hnangv haaix nor, tov meih guangc, mv dungx bun yie ganh haih biaux mv dauh m'jangc dorn. Se gorngv haaix nyungc yie oix zuqc guangc bun ninh, tov meih guangc bun yie, yaac tov meih mbuox yie oc, gorngv yie zuqc guangc bun ninh aqv. Haaix nyungc yie mangc mv buatc nyei, tov meih tengx bun yie haih mangc duqv buatc. Yie caa zuqc haaix nyungc, tov meih dinh bun yie oc, jaa bun yie gaux mingh. Tov meih bun yie haih bieqc hnyouv, porv mengh bun yie bieqc hnyouv meih nyei za'eix. Liuz dongh ih zanc nyei hnyouv haiz faanh fei lunc nyei naaiv, tov meih tengx bun yie haih sung nyei. Haaix nyungc yie laaic dorngc, bieqc hnyouv dorngc fai yie gorngv dorngc nyei wuov, tov meih tengx bun yie haih gorngv duqv horpc daaih. Da'faanh maaih haaix nyungc yie mbuo nzaeng nyei jauv, nzaeng mv mengh baeqc, nzaeng mv ndortv ndoqv, tov meih tengx bun yie mbuo haih gorngv longc suonc zingh suonc eix nyei qiex gorngv duqv horpc daaih. Se gorngv yie zoux nyei sic mv horpc Ziouv, tov meih ganh bun yie haih goiv yienc nzuonx daaih ei meih za'eix, bun yie mbuo maaih goiv yienc nyei hnyouv, goiv yienc nyei maengc. Mv gunv yie haiz ih zanc qiex jiez gau, hnyouv haiz mv oix guangc bun ninh, hnyouv mv nqaai yaac aac, dongh ninh hnangv nor zoux bun yie, hnangv nor gorngv bun yie, yie za'gengh haiz hnyouv mun haic. Yie haiz aengx oix siou jienv, aengx oix qam jienv yie naaiv diuc hnyouv, liouh jienv naaiv diuc hnyouv. Mv baac Ziouv aac, naaiv mv zeiz meih za'eix, tov meih guangc bun yie. Mbuo oix zuqc laengz daaih taux Ziouv nyei nza'hmien, daaih taux ziepc nzaangc jaax liuz gorngv mbuox Ziouv. Mbuo oix zoux ei Ziouv nyei za'eix hnangv, mv zeiz ei yie ganh nyei. Mv gunv nyei hnyouv hnangv haaix nor qiex jiez, hnangv haaix nor hnamv, mv baac tov Ziouv bun yie haih hnamv duqv tong. Dongh nyei hnyouv haiz namx nzengc, nyei hnyouv haiz daic mi'aqv, mv maaih hnyouv hnamv dauh m'jangc dorn wuov, tov meih aengx bun yie maaih siang-hnyouv hnamv ninh, bun yie maaih waac yiem meih daaih, bun yie haih gorngv cuotv kuv waac weic yungz ninh, mv zeiz caux ninh nzaeng. Se gorngv meih haih hnangv nor zoux duqv, meih gunv zoux. Meih seix mangc gaax hnangv nor liuz Ziouv oix hnangv haaix nor zoux gong. Gunv hnangv nor daux gaux weic meih nyei m'jangc dorn yietc hlaax nyieqc nyei dorngx za'gengh longc nzengc hnyouv, mv zeiz zorqv mbuo ganh zoux hlo nyei hnyouv, zatv mbuo ganh njiec, zorqv loz-maengc cuotv nzengc mingh. Meih ziouc mangc, samx mangc gaax Ziouv oix hnangv haaix nor jiez gorn zoux gong. Mbuo yietc hnoi daux gaux weic yietc nyungc, yietc hnoi daux gaux weic yietc nyungc, tov Tin-Hungh ganh dox ninh nyei fuqv njiec daaih. Mangc gaax mbuo hnangv haaix nor zoux, lengc jeiv nyei bun mbuo nyei hnyouv mau daaih, za'gengh maaih hnyouv hnamv ninh. Oix zuqc hnamv ninh gauh camv dongh zinh ndaangc mbuo jiez gorn lorz buatc nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv ninh, maaih hnyouv suonc nyei, horh norh nyei caux ninh gorngv longx nyei, maaih haaix dauh m'jangc dorn siangx mbaang ngaengc nyei zoux ciouv bun meih, ninh mv haih zoux lorqc. Meih samx mangc jienv mingh, mbuo i hmuangv nyei jauv ziouc manc-manc gunv zoux gunv longx jienv mingh. Meih ganh oix zuqc zorqv meih ganh lorngx jienv wuov ziec-dorngh gu'nguaaic, liuz bun Tin-Hungh buov mbuo nyei hnyouv bun ninh mau daaih. Meih zuqc mangc Tin-Hungh naaic longc Ziouv nyei m'zing jaax mangc, mv zeiz longc mbuo ganh nyei m'zing. Meih mv dungx mangc gorngv ninh benx meih nyei m'jangc dorn fai benx meih nyei nqox. Meih oix zuqc mangc gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn, ninh benx Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih wuov, ninh benx Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zuqc ding daic liuz dorh maengc mingh tiuv ninh nzuonx daaih wuov, ninh dongh dauh mienh. Se gorngv Ziouv gorngv mbuox meih gorngv, Sieqv aac, tov meih tengx yie daux gaux weic yie dauh dorn oc. Meih hnangv daaih nor gorngv, meih hnangv daaih nor dau Ziouv. Maaih mienh tov meih tengx ninh daux gaux weic ninh nyei dorn, meih zungv oix daux gaux. Mv baac ih zanc naaiv se gorngv Ziouv gorngv mbuox meih gorngv, Tov meih tengx daux gaux weic yie dauh dorn oc, meih mv laengz daux gaux fai? Mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc haaix nyungc mbuo yaac haih zoux. Mbuo m'sieqv dorn naaic ga'qiex zoux hlo. Mv gunv mbuo mangc daaih jangx jangc dorn hlo nor, mv baac mbuo m'sieqv dorn naaic nzunc baav mbuo mv haih dingc ni, mv haih dingc hnyouv yaac mv haih zoux ziouv. Mienh naaic haaix nyungc mbuo gorngv mbuo mv hiuv, mv haih zoux, hitv deix mangc gaax. Mingh nyei fai mv mingh, yiem nyei fai mv yiem, naaiv mv zeiz gorngv mbuo haih dingc ziex nzunc. Mbuo yiem ga'qiex dorh. Yie qiex jiez nyei ziangh hoc nor, yie gengh haih hlorpv jienv gu'nguaaz biaux gox go nyei mingh, mv gunv ninh aqv, sueih binc ninh, naang daic baac yie mv gunv. Naaiv mbuo nyei ga'qiex. Ninh mbuo zoux bun mbuo mun nyei ziangh hoc, mbuo yaac liemh zeih oix daaux nzuqc dueiv, nzuqc ndaauv daaih nzopv bun ninh aengx gauh mun mbuo. Naaiv se mbuo mienh. Aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo jienh zoux. Da'faanh mbuo qiex jiez, mbuo butv liuz qiex, mbuo ganh oix biaux, mbuo ganh oix horv jienv mbuo nyei suangx cuotv ga'nyiec ting bueix fai mingh ganh norm dorngx la'guaih njangx aqv. Maaih deix maaih fu'jueiv, mbuo caux fu'jueiv bueix. Mv baac a'jang mbuo mangc naaiv, daux gaux nyei waac naaic, daux gaux tov Tin-Hungh mv dungx bun mbuo ganh haih biaux mv dauh m'jangc dorn. Weic zuqc mbuo qiex jiez ziangh hoc naaic mbuo gengh mv oix buatc ninh, mba'biei dueiv mbuo yaac mv oix buatc, qiex mbuo yaac mv oix haiz, dongh linh mbuo yaac mv oix mangc. Mbuo gengh oix biaux go nyei. Mv baac naaiv nyungc hnyouv, naaiv nyungc eix leiz, naaiv nyungc sic naaic, mbuo zoux liuz nor, zoux bun mbuo i hmuangv gunv zoux gunv go, gunv zoux gunv lengc, lengc taux mbuo haiz nyiemz doic mi'aqv. Nzunc naaiv aengx daaux nqaang gapv naaic ninh aqc duqv gapv. Ziex nzunc mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, mbuo mv bangc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, mbuo i hmuangv naaic gorngv nyei waac mv haih zoux bun mbuo gapv doic. Ninh kungx zoux bun mbuo bun nqoi doic fai nzaanx mingh hnangv. Mv baac Ziouv mv oix bun mbuo hnangv nor, weic zuqc Ziouv zeix m'jangc sieqv benx i hmuangv, zeix daaih juangc jienv yiem, mbuo daaih maaih deix baav waac, naaiv se pou-tong nyei sic. Mbuo nzaeng jaax naaiv yaac pou-tong nyei sic. Mbuo lunx nyei ziangh hoc nor, mbuo nzaeng naaic mbuo za'gengh oix nzaeng taux hingh. Mbuo mv jangx taux gorngv horpc fai mv horpc. Mv baac jangx jienv oc, da'faanh mbuo mv oix bun maaih haaix nyungc waac camv. Nzunc nzunc nzaeng jaax, meih gunv bun meih nyei cai-doic hingh, naaiv se longx jiex. Mbuo nzaeng jaax, m'sieqv mienh mbuo zanv duqv waac nor, sueih binc mbuo buatc haaix jangx m'jangc duqv hingh, mv baac gengh zien ninh mv hingh lorqc. M'jangc mienh yaac zeiz nyei. Da'faanh mbuo haiz m'sieqv dorn oix gorngv haaix nyungc camv, sueih binc ninh gorngv jienv mingh, ngopv jienv mingh, meih sekv-sekv mv dungx dau, bun ninh gorngv taux ninh nyei waac nzengc. Zorqv ninh nyei ga'qiex, butv nyei nyungc ga'qiex gorngv taux nzengc mingh, ninh longx mi'aqv. Ninh mv maaih haaix nyungc aqv. Da'faanh mbuo longc jienv lauh fai mbuo gox deix, mbuo hiuv aqv. Nzaeng daaih yaac zoux mv cuotv nyungc. Mv zeiz haaix nyungc jienv haic nyei sic mbuo yaac mv oix nzaeng. Nyungc-nyungc mbuo mangc benx pou-tong nyei sic, yiem lauh mingh, mbuo zuqc maaih hnyouv korv-lienh ninh, bieqc hnyouv ninh. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo m'jangc dorn ndongc mbuo zoux auv nyei mienh, yaac mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv ndongc mbuo nyei m'jangc dorn. Nzunc baav mbuo qiex jiez, mbuo oix biaux mingh caux mbuo doic yiem. Ziex nyungc ninh mv hiuv duqv gorngv mbuo oix haaix nyungc. Ninh mbuo nyei yiem laamz, ninh mbuo nyanc hnaangx, ninh mbuo bueix njormh, ninh mbuo zoux gong mv hnangv mbuo yiem mbuo nyei biauv. Hnangv naaic mbuo i hmuangv oix zuqc gapv taux benx yietc laanh mienh, mv dungx haaix zanc yaac mbenc jienv, aav dangh mv horpc nor mbuo daaih mingh aqv. Aav dangh mv horpc nor yie biaux aqv. Aav dangh mv horpc nor yie dorh jienv fu'jueiv mingh. Haaix zanc yaac mbenc jienv gorngv, da'faanh jangc dorn zoux mv horpc, zoux dorngc yie nor, fu'jueiv oix zuqc guei yie nzengc. Mv nyungc oix zuqc benx yie nyei, mv nyungc yie longc, mv nyungc yie longc, fai yie biaux. Mv dungx mbenc hnyouv caeqv doic, mv dungx mbenc hnyouv bun nqoi ga'naaiv, yaac mv dungx mbenc hnyouv bun nqoi fu'jueiv, bun nqoi liangx-ndeic. Mbuo nyei hnyouv zanc-zanc oix zuqc hnamv jienv gorngv, nangh daic mbuo juangc jienv yiem taux daic, nangh daic yie caux wuov dauh jangc dorn yiem. Cuotv liuz gorngv ninh za'gengh mv hnangv mienh, mbuo caux ninh yiem nor, hnangv hnoi mbuo oix zuqc guangc maengc mbuo mv hiuv. Hnangv nor nor meih ganh oix zuqc mangc gaax hnangv haaix nor simv duqv cuotv daaih. Mv baac se gorngv mbuo nzaeng deix baav mv zeiz gorngv haaix nyungc mienh maengc sic naaic, ninh haih longx nyei. Mbuo gunv mau, gunv nyiemc mau, gunv ei Ziouv nyei za'eix zoux. Tov Ziouv tengx bun mbuo maaih nyungc hnyouv, dongh waac, ndongc haaix qiex jiez mbuo yaac mv mingh, ndongc haaix nyei mv oix buatc mbuo yaac mv biaux, ndongc haaix nyei mv buangv hnyouv mbuo yaac mv guaix ninh. Nzaeng nzaeng liuz baac mi'aqv. Oix nzaeng nzaeng nzuangv nzuangv, mbuo mv dungx mingh haaix, juangc jienv yiem. Fu'jueiv ninh mv zeiz qiemx zuqc maa hnangv. Fu'jueiv yaac mv zeiz kungx qiemx zuqc die hnangv. Fu'jueiv liemh die liemh maa qiemx zuqc. Ninh oix i hmuangv juangc jienv yiem. Haaix zanc heuc die, die yaac yiem naaiv. Haaix zanc lorz maa, maa yaac mv mingh haaix ndau. Zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv wuonv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv za'gengh mau nyei, suonc nyei, weic haih zoux ei Ziouv nyei za'eix, weic zuqc mbuo nyei loz-mienh daic mi'aqv, mbuo nyei aapv eix daic mi'aqv. Mbuo zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Ih zanc mbuo naaiv laanh mienh, mbuo ziangh jienv naaiv se benx Giduc nyei maengc, mv zeiz mbuo ganh nyei maengc. Mbuo caux yietc laanh mienh yiem, mbuo ceix yietc laanh mienh, mbuo duqv fu'jueiv daaih, mbuo liemh fu'jueiv ceix, bun fu'jueiv zieqv duqv mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz gorngv buatc mbuo zoux hlo, oix zuqc bun mbuo nyei hmuangv doic buatc Ziouv duqv zoux hlo yiem mbuo nyei hmuangv doic. Mienh muoz-doic, mbuo mangc deix ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo manc-manc aengx daaih buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.